Sasachakuy piyaya na paikuay Dios Taytallay. Salmos capítulo 13:1. Chay bimniwanchi kay Tayta Dios pa palabrang ay kapkamatak Dios Taytallay ko kung kariwangki ko. Ay kapkamatak Dios Taytallay ko pagkakuwangki ko. Yaki kuchkanimi kung kasnagkalpay Señor Dios niyay ko. Inimig ko'y basta persigiwang mi kanta mas kamuti. Kawali mo ay kontesta mo ay katong Dios niyay ko. Nyawil ay tapas kichari ko ay ama punyunay pa. Inimig ko'y pambing seruyas kang ama wichinay pa. Kalpanchay ko ay manaalita kipanchay ko nay pa. Kung piyaka mo'y kim tukoy sungkoy wang katon Diyos niyay ko. Sungkoy ay bantang kusikus pa'y miyo pa'y jamuyay ki. Adoras kay kim yu pa'y jas kay kim manapit pasbay. Kay sungkoy ay tampik ay kurkang ki manaalig mamta. Diyos nilay kanchay kuyawaya yawilay tayak kichay kuya mapunyo nampak. Chay napinimigoy pa sabing sironim ni nampak. Taytalay kang mikang kinyo kay kuwang ay kapkamatak Diyos Taytallay ko kung kariwang ko. Ay kapkamatak Diyos Taytallay ko pagkakuwang ko. Yaki kuchkanim kung kaskas pa'y Señor Diyos niyay ko. Inimig ko'y pa sa persigiwang mi kanta mas kamuti. Kawali mo ay kontesta mo ay katong Diyos niyay ko. Nyawil ay tapas sa kichari ko ay ama punyunay
kaiki vio paichas kaiki manate silpaspay kaisun kullay tamti kray kurkanki mana allin amtam salgaykuiki kuyasqa hermano Pastor Teodoro Quispe y su esposa Vilma y William Cajunata. Radio Bendición Divina por Ruanda, Perú. Taita Tisuan ya.